Hai guys, welcome to my channel. Di video kali ini mau nunjukin cara membuat slime. Bahan-bahannya adalah terigu. Ini ada terigu ya. Sunlight. Ini sunlight beneran. Alat-alatnya adalah wadah dan pengaduk. Yuk kita mulai. Pancing. Tuangkan terigunya segimana yang kalian suka. Aku pakai segitu dulu aja. Maaf ya. Lalu tuangkan sunlightnya segimana aja boleh, mau sampai semuanya juga boleh, mau setengah-setengah juga boleh ya. Lalu aduk seperti ini. Kalau kaliannya misalnya belum masih jadi, itu tambahin aja. Kalau gak mau lengket, tambahin aja baby oil atau segala macam. Mau yang kayak gom boleh, atau minyak goreng. Tapi kalau yang terigu itu bagusnya harus pakai minyak goreng guys, atau pakai Yaudah, aku tuangin lagi sunlightnya. Udah dituangin lagi, lalu aduk lagi guys. Jadi teksturnya bakal kayak begini. Ini masih belum, agak-agak begitu. Jadi kalau mau lebih mengental, kalian ada request aku masih banyak nih guys. Ini mulai mengaduk mengental, aduk aja sampai merata dan menjadi slime. Ini belum menjadi slime ya guys. Udah seperti ini, boleh tambahin lagi sunlight atau Nah, lalu udah seperti ini, boleh kasih terigu lagi dikit ya, biar gak agak-agak lengket. Udah ya, dituangin tuh. Oke, lalu aduk lagi guys. Jadi bakal kayak begini teksturnya. Kalau kalian misalnya ingin tahu cara membuat slime yang dari lem-lem itu, juga bisa di aku ya, dari sampo ya. Misalnya kalian juga harus request aku yang banyak agar aku ngasih tahu yang satunya lagi. Ya udah, ini udah agak-agak jadi tapi masih lengket. Ini stretchy ya, stretchy-nya tapi dikit. Kalau gak mau lengket, tambahin minyak goreng. Aku mau tambahin minyak goreng. Kalian boleh pakai merek apa saja, mau bimoli apa ya gitu ya. Ya udah, sebentar, ambil dulu minyaknya, mau dituangin dulu guys. Ini udah dituangin beneran tuh, yang ada kuning-kuning itu berarti sudah dituangkan tuh. Aduk terlebih dahulu. Dan
Ini sudah jadi jangan lupa like, comment, and subscribe. You next video.